Navuga yuko inama tuvuyemwo ni inama iraba uwo ari we wese ngira ngo ku isi, kuko tudafise ibidukikije twese ubuzima bwa buheze. Nico gituma rero abakuru b'ibihugu bama bariko barihweza icokorwa kugira ngo tugume dukingira amashamba, cyane cyane kuko ariyo atuma duhema neza. Rero ubu inama yari ihari yari yihuza uburere burimwo ibice birimwo amashamba cimeza n'inzuzi, ari akarere ka Kongo, akaba akarere ka Amazoni n'akarere ka Borneo Makonge. Uca wumva yuko aho twahura ari ibihugu byo muri Aziya y'Epfo, Amerika y'Epfo na Afurika yo hagati. Rero iyo nama kwari kugira ngo turabire hamwe icokorwa. Bwa mbere turabe aho tugejeje mu kingira ayo mashamba, ariyo tuvuga yuko aribwo buhemero bw'isi gushika ubu. Ayo mashamba niyo atuma isi yose ihema neza. Tukaraba rero aho bigeze kuyakingira. Rero nka twebwe kari n'akaryo, kuko Uburundi busanzwe burongoye umugwi ujejwe amashamba ngaha muri Afurika yo hagati. Rero nk'urongoye uwo mugwi, natwe twari kuboneraho akaryo ko gutanga icegeranyo c'aho ibikorwa bigeze. Rero twihweje nko muri aka karere kaha iwacu, kuko inama yabereye iwacu niho dushira imbere mu karere ko Afurika yo hagati, twasanze koko tumaze gukora ibitari bike, kuko hari nk'ibibanza bishika 208 biri ku mahegitari ashika 800,000 bikingiwe muri vya bibanza bikingirwa. Hakaba no gukingira amashamba cimeza. Amashamba amaze gukingirwa nayo akaba ari nko ku mahegitari ashika 800,000,000 z'amahegitari. Murumva yuko turiko turagerageza, ariko tukabona ko impinga ikiri ndende, kubera ibihugu bifise amahinguriro manini manini navyo izo mpwemu twohemye ayo mahinguriro arazitwara. Arico gituma duca dusaba yuko ivyo bihugu twebwe tubungabunga kugira ngo duheme neza, nabo bagasambura. Nuvuga duca tuvuga ko ivyo bihugu byategerezwa guca bifasha ibihugu vya Afurika muri izo nguvu biriko birakora zo kugira ngo isi yose iheme neza. Ico gikorwa rero ni igikorwa ca misi yose. Duhere nko ku gihugu cacu, kuko murumva igihugu cose kiravuga ivyo kiriko kirakora. Twebwe turafise imigambi atari mike tuza twaramaze gushyira ahabona. Hariho umugambi Ewe Burundi Urambaye, hariho umugambi w'uko twotera ibiti bitanywa amazi, ibiti bibana n'ibiterwa. Tukongera tugashyiraho umugambi wo guca imiserege ku misozi yose ihanamye no gukingira rero amasoko y'amazi. Ibyo ni ibikorwa turiko turakora, mugabo umurindi sindawubona neza kuraba nk'uko tuvyipfuza, kuko murazi ko twebwe mu Burundi twari twavuze yuko amazi y'u Burundi yose yoba amazi atonganutse. Nico izotwereka ko dukingira ibidukikije. Iyo ufise ibiti, ico ni ikintu maze kwirabira neza, kuko nanje ndabitera mu mirima nkabibona. Iyo ufise ibiti mu mirima, amazi aho yoje ashika atemba aca agabanya umuvuduko, kubera aguye ku mashami y'ibiti, agaca amanuka buke buke. Iyo amanutse buke buke rero bica bituma ashobora no kunyengetera mu kuzimu. Ewe Burundi Urambaye turiko turabikora, mugabo nk'ubu ntitwoshobora kubona nk'aho twavuga tuti ikibira kiri he tumaze kuronka kuri iyi myaka tumaze turi muri uwo mugambi Ewe Burundi Urambaye. Aha rero n'akaryo ko gukebura nk'abakorera muri uwo mugambi, n'imiburiburi uwo mwaka tuze twizizire, turabe ahantu tuvuga tuti iri ricika ishamba, turabe ko tworonka nk'ihegitari zishika nka 10 tuzokwerekana tuti ehe vya biti bigeze ngaha. Kuko murazoraba niyo tubiteye ntitubikingira. Iyo tubiteye umenga duca twitahira, mu mwaka uza tukazogaruka gutera hahandi. Sindabona bariko baravuga ngo uwo muruho twamatwiha mu misozi. Igiti tuba duca tugicungera, turaba yuko kituma, tukabona yuko atawuvyonona, kuko tubandanije tuvyonona ubugaragwa nabwo buzoca buza aho iwacu. Hariho ikindi kijanye. N'ibi nyene vyo guca imiserege, ndamaze kubona intara batariko baraca imiserege. Hariho intara ziri inyuma cyane, namwe iyo muriko muragenda mwibarabara murabibona, muravye ku misozi, hariho intara twoha amanota menshi n'izindi ntara ziri inyuma cyane. Tukaba dushaka ko n'izo ntara zotera imbere mu gukingira ayo mazi, gushikaho amazi tuzobona yose mu Burundi ameze neza. Kuko tubiretse, ngira ngo abarimyi bo mu mwonga bo baranyumva kuruta n'abandi. None arya amazi, zirya nzuzi zuzura, amazi avuye hehe? Yose ava mu nkukura, imvura igwa mu mitumba igaca imanuka. Tuhateye ibiti rero, ibiti bigakinga ku buryo amazi aca anyengetera, tugaca imiserege, amazi akanyengetera. Ndetse n'arya amazi y'imivo, arya amazi y'imivo nayo nyene turashobora kuyakatishiriza mu miserege, ahandi tukimba vya binogo, ibinogo bimwe bita mu Gifaransa ama puisards. Ni ibinogo amazi agiyemwo aca aguma anyengetera mu kuzimu. Hariho n'ikindi dutegerezwa gukora kugira ngo dukingire ibidukikije aha mu bisagara, cyane cyane aha mu bisagara. Ndashima ko nabonye ko batanguye kumva yuko imiserege yose yosibugwa, kugira ngo abari hepfo, abari ruguru ntibatuma abo hepfo batwagwa. Kuko murabizi, tucubaka igisagara ca Bujumbura, hari haruguru Mutangano, hariya Ubuhoho, mbona tugeze kure mu Gweza. Kera zari isi ndimwa, amazi yagenda aranyengetera. None ubu twahubatse amazu, amazi ava ku mabati aca akoroka, agaca agenda gutwara inzu zo hepfo. None rero nagomba gusaba abanyagisagara tugire umutima w'ubuntu wo gukingira abari hepfo yacu. Mu kubakingira, nta kundi, twimbe bijya binogo amazi ashikiramwo. Mbere ababishoboye, hajya wabikoze neza, ukagira itange ajya amazi ashikiramwo, niyo uca usanga mukoresha mu buzu bwa sugumwe, mugasanga arafise ikindi akora. Iyo rero naho utabishoboye, urashobora kwimba ikinogo. Ngaho i Bujumbura haranoroshe, amazi acaca mu kuzimu, bigatuma uba ukingiye ujya wo hepfo. Tuzibure ijya miserege n'ama caniveaux biri ku mabarabara n'imbere y'amazu yacu, mugabo twibuke gufasha abo hepfo yacu nabo mu guca twimba ibinogo bica bituma ayo mazi atatemba ngo ace aza gutwara amazu yo hepfo. Ariko rero aho nariko mvuga abo mu bisagara n'abaruguru, ajya amazi y'imivo tuyaciriye ibinogo, tugaca imiserege, zirya nzuzi ntizizosubira kuzura n'ingoga, kandi ni isi ntizosubira kugaduka n'ingoga, bica bigenda neza. Mbega hoho ko tuva Burundi, ewe Burundi urambaye, zirya nzuzi ko twari twavuze ko zose twozitera kw'imigano, tugejeje hehe? Ivyo vyose bizotuma izo nzuzi tuzikingira. Mbere tweho twari twashitse naho tuvuga yuko n'imigazo twoyikingira, tukayikingiza ivyo dushobora gufungura. Nk'akarorero, duteye imisigati y'ibikaju ku migazo yose hirya no hino, tuzorya ivyo bikaju kandi tube n'imigazo twayikingiye. Harya iminsi yose ni ukuguma duca ubwenge. Rero iyi nama tuvuyemwo si iy'abakuru b'ibihugu gusa, ahubwo twari tugiye kugira ngo duhanahane ivyiyumviro, ico umwe wese yokora iwe. None nanje nkaburiye Abarundi, aho bukera tuzogira umunsi mukuru wo gutera igiti. Umwe wese yiyumvire ko no mu rupangu iwe yotera n'imiburiburi ibiti vy'ivyamwa. Hari ico mpora niyumvira, mbe nk'ubu iyo nko muri Mutanganoro bose batera ibiti, ubu ntihaba ari ishamba, tuba tuhita mu biti. Mu Carama, muravye imyaka iheze Carama yubatswe, iyo duteramwo ibiti hajya mu rupangu, umwe wese agateramwo ibiti bibiri, ubu tuba tuhabona hose hakingiye. Kandi nivyo, mugabo umenga twihutira cyane ahubwo kuca tuhashira isima, kugira ngo nayo amazi yose aca agenda gutwara uwo hepfo. Tuze turibuka gutera ibiti, birazana agatutu, bikazana akayaga. Noneho nko mu gisagara duteye n'ibiti vy'ivyamwa ni vyiza cyane. Turabona ni bake usanga hatari ahantu hiyaguye mu rugo, no mu Bwiza, ari mu Bwiza cyangwa mu Buyenzi, hajya muri zirya mpangu, hagati na hagati urashobora guca uterayo igiti, kigakura, kigaca gikingira hose. None rero ku munsi w'igiti, umunsi wo gutera igiti, ahubwo tureke kuvuga ngo igiti, ibiti, umwe wese atera ibiti. Je ku mwaka nta na rimwe ntatera ibiti bishika ibyo ari byo byose nk'1000. None abandi bo ni kubera iki batabitera? Dutera ibiti bibana n'ibiterwa, muzobona ingirakamaro nko mu myaka iza, aho twese tuzosanga igihugu cyacu n'imvura icigwa ku gihe, ugasanga twese nta yanzara, niho tuzoshobora kuyigwanya. None rero ndizeye yuko uko twagize inama no mu Burundi, ubushikiranganji bujejwe ibidukikije bugiye gukomeza ayo manama nyene nabwo, kugira ngo tuze tugire ico twirata mu mwaka ukurikira. Ndetse nka twebwe dutwara uwo mugwi uraba ivy'amashamba muri aka karere, nitwe dukwiye kuja gutanga akarorero, tukerekana tuti: "Twarateye ikibira, shaka muze murabe aha hantu nta biti vyari bihari, none ubu nimurabe hari ishamba." Nta na hamwe ndabona biri. Muri Korea bahora batwereka ingene hari ubwa mbere n'ingene hari ubu, n'amashamba menshi cyane. Rero twijukire twese gukingirayo amashamba dufise, twongere dutere ibiti bitadutwara amazi, bidatuma amazi aca agenda, ahubwo bibana n'ibiterwa byacu. Rero ndabashimiye kubona mwaje no kunyakira. None mugire umunsi w'Imana mwiza. Murakoze.